Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras nyo amin papagayam. Inta ibasa ti maikadwa a Timoteo Kapitulo 3, versikulo 1 aginggat 4. Laglagipen a napeggad dagiti mauding aldaw. Adunto dagiti tattao a naimot, naagom, napangas ken napalangguad. Nauyaw danto. Sukiren danto dagiti naganak kadakwada. Di danto bigbigan ti naimbag anakem. Awan to ti pamatida. Naranggas awanan asi, mamad padakes. Nauyong ken narungsot danto. Kagura danto dagiti naimbag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Lakay, dahito laeng ti sweldom. Ay, huwan bakit? 2,000 laeng. Ay, kasano ngayon dagiti babayadan ta. Ay, makisarita ka pa ilaang bakit? Pinabayadan nga min ni Sir di na buong a-display di opisina na. Ay, Nangina ka no day jay tanagapupay iji abroad. talaga nga awan si dayjay abusyo. Ananusak bakit? Taiti daytoy nga edad ko. Narigatan ti agbirok iti trabaho. Hoy, Pilaw! Ay, sir. Anya tinararamid mo? Di mo pa'y mawashingan to'y kutsik. Ay, aglinlinisak pa'y, sir. Kunagkan ka, unaem awashingan to'y kutsik, tada papanak. Ay, uwan, sir. Uwin ka awan, di mo matararamidan. Aramida kun, sir. Mala, darasem. Kaya't munsa nga ikatan ka. Ay, saan, sir? Oh, anya pa'y nga tararamidan, mapan ka na. Labs, kaano ka di nga i-promote, nag? Ha? Kaya't mo ti may promote? Siyempre, matam. Assistant Secretary na kadilatan? Oh, apay nga katawa ka. Si Kalagarudan ti sekretaryakon. Saan mo? Di ka madalagan. Ipag ti papel mo, tapno iti kabitan na panawan, kat si kanton ti sekretaryak. Ikatumon di bakit a sekretaryam, ha? Oray na bayagan dito'y? Uwan anya nga ti serbi ti relasyon ta. No di mo usaran ti kinaboss mo, tapno maipromote. Sika talaga. Nagbanglo ka na yon. Saan ka mamumakin ka? Talaga? Ani, ang mga nadasumrag dito opisina, kat makita da ka nakasaklot kanya. Good morning, sir. Ayan di boss mo. Ada iti opisina na, sir. Washing ang mantilugan ko. Sir, Darasama, tikayat ko. Kalpasan di pa nagsarita mi kanidensyo. Na washing ang matantilugan ko. uwan, sir. Nabanugak unay, bakit? Kanayon kami ta mabambanog. Ay, kasano adyak mabanog. Uray lugan tigahiyem ni boss. Ipawashing da kanyak. Ay, sobra mo't dagitan. Ay, jak pa'y nalnalpas di linlinisak. At damanan pang ibabaunan na kanyak. Ay, saan ka di mabalin nga agreklamo ka? Ay, narigat bakit? No muna, tadyay may sa akadwami a babae. Kahit adda relasyon da iti busme. Anya? Eh, kat among bakit? Agkuskusit jay busme. Kasano nga amom? Mangmanggagaw ti panagsarsarita da. Adon ati na dispal ko na akwarta jay busme. Hoy, Ay, ma'am. itimplam iti kape da sir. Dua da iji office da. Uwan, ma'am. Katpartakam Ay, uwan, ma'am. Numalpas ka ijay. Imap mo da iti office ko. Ay, Nagtapok. uwan, ma'am. Milyon pare densyo. Milyon ti kwarta tayo ti dahi ti abidi. Sigurado ka kadidita, pare. Saan ka matanagan?
Siyak ti makamo. Matuloy mo't laing ang ti plano mikin ni Marge nga aktor. Marge? Kunam? Wen pare. Di sekretarya? Podno gayam ti may palpalapayag kanyak. Nga da relasyon nyo iti sekretarya. Basta saan mo nga dandanon kini misis, pare? Amok na ita, Pards. Oray si kama. Oh, Pilo! Natimplamon ka di jay kape. Wen, sir. Ato yun, sir. Pilo, nawasingam ka din jelogan ko. Adda pa'y aramidek, sir. Ne, apa nga reklamo ka kasta? Ay, sir. Naimbagat ti gayem kong aramidem. Aramidem! Nalawag! Wen, sir. Kat say-saya at madalusan jelogan ko, Tay di na minsan na pinawasingakan ka. Nakarugrugit. Wen, sir. Hala, hinggan. Rumorgan. Rabi ikamanan asimangpat. Nag-overtime, hak. Agpa-check upak ko maita. Oh, apesan ka nagpa-check up? Gaputa kayat kunti matay. Ano? Daytar aramidam timang parparigat kanyak densyo. Jakon kabalan pa iti agbiag. Hanya tayo sasawan. Saan kon amarik na ti sakit nga ipapaay ti kanser ko. Tati ad-adda amarik na. Kat ti sakit nga ipapaay mo kanya. Gapoy ti panagbababaim. Ano? So akay kayat kunti matay. Ngam tiluklok kumlatan densyo. Lams, amo ka na alam mo ti komisyon mo iti illegal abiding as sinarakyo. Milyones na jay. Di ka rin malikalom kanyak, ha? Diamanten to na. Inton makapantay di pa pananta pagilyan. Kan adun to pa iti regalo kan ka. Ay, ayatan ka unay-unay, Lams. I love you too. Sir. Apeasan ka simrek. Kaya't mo tasukatan kan, Pilo? Dispensaran niyo, sir. Nadisgrasya ngamin ni bakit kao. Oh, anya kumaita. Nahit inran gamin, sir. Awan bibiyang ko. Kasya na kuma, sir. Awan gasto sa kiji ospital. Okay? Masapol ang maopera ni bakit ko, sir. Sige, sige. Tapno awan mo't ti may pagbagang Pilo. Manang nga asyak mo't kat. Agyaman nak, sir. Aday ta. Sangaribo. Tulong kun day ta. Lakay, uray din akong ipaopera. Ay, apay ngay asaan, bakit? Dakkel ti magastos. Agdiskitarak. Ang marigatan ka. Siyak ti makamaw. Amang ano ikatenda ka iti trabaho. No saan ka asumrek. Makamunitan bakit? Tinaskan, kat tikaradkad mo. Nakasagana kayo gaya mo niya agtur ka ni Marge, pare. Wen pare. Sa bagay, anom nga iti milyon ang komisyon mo. No di mo aramatan nga agpalailan. Katwan mat. Agasem, makumikumak nga iti trabaho. Jaki din ikan ti reward mat to'y bagi. Huwag mo't Aywan gaya, kumusta ni misis mo? Ay, stage 4 ti cancer na. Kasi mat. Saan mo ta kasi? Tadamot ki DJ nurse sa caretaker na. Sa bagay, ado mo ti kwartam amang tangdan iti nurse ang mga sikaso iti asawam. Kwarta na. Adamot ornong na idi kapigpigsaan na pa'y. Ay katiso to sa rin na. Adamot pagkasapula karumbang agastusak pare. Sa bagay mo't kit di
Total, saan mo't lagan niyag bayag, tibiyag na. Ni, kad ngam samot ng asawa. Pare, stage 4 ti kanser na. Anya pa'y kumatinam na mami ti kasta kondisyon na. Apay dagita gamit mo, Densyo. Ada seminar mi ti sa bali a pagilyan. Pudno ka di. Wen, agbayag kami jay. Seminar. Wano kaduam manan ti babaim aka opisinaam. Hoy, di nagpilitan ang makaungatin ka. Orno sam kumatibiyag mo. Di nagsuruan! Amo. Saan akong nga agbayag pa dito'y abiyag. Ngamsi ka. At dapay gundaway mo ang urnos itibiyag mo. Awanar aramidag adakas. Isardang mo ti pa nagtaktakaw mo iti kwarta iti opisina yo. Agtal na ka! Pag-aasim, sir. Papuludan na ka di iti kwarta, tapno maisalbar ti biyag ti asawa. Awan ti kwartak. Nabayagak mo ten trabaho kan ka, sir. Pag-aasim ka di, Awan ko naklangarudan. Inikan kan iti naminsan. Gustong dayay. Sir. Ala pumanaw kay tisang wana ka. Saan ka akayat ang makita? Lakay. Nakapsud ako na yun. Saan? Di mo itulog. Di ba? Bayan. Tibagin. Saan? Di nakpanawan, bakit? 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 Di nakpanawan! Ay, makabannog mo ti agpasyar. Kunak man no kaya mo petag shopping. Adon tinagatang ko, darling. Sa bagay, kalpasan dito'y Hong Kong. Mapantay dyan Singapore. Ang mga no, danto pwede kahit mga gatangan ni Chay. Oh, syempre. Ne. Mabitlaing. Ado mo tinag-miss call dito cellphone ko. Asino dagita nag-miss call kan ka? Ne. Diyan kong parik man. Disturbo da itang. Mauawag mo na. Hello, pare. Hello, Bards. Madama kami agpaspasyar ka ni Marge. Ape ka di. Delikado kan pare. Anya? Nasirip na ta anomalya iti bidding. Anya? Pangasim man. Di nang iramraman. Kaasit pamilya. Nadagsan ti kaso nga gururay kang ka. Iti kanito ang makasublikan dito'y Pilipinas. Saan? Saan na puno tayo pare? Saan? Saanan anasaya ati mapaspasamak kadagitoy nga alaldaw. Ngam awan ko ma ti sabali nga isaksak tayo iti panunot tayo. No di ti paglintagan ti Diyos. Tapno mailisi tayo kan ni patay. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Na imbag nga oras kada kayo